Ti paltiing ni Jesucristo ken ni San Juan. Paltiing Kapitulo 1. Nailanad iti daytoy a libro dagiti impaltiing ti Dios ken Jesucristo. Naipaltiing dagitoy kenkwana tapno ipakita na kadagiti adipon ti Dios dagiti masapol a mapasamak iti mabiit. Impakaammo ni Kristo dagitoy ken ni adipon na ahwan babaen iti panangibaon na iti anghel na. Ket impakaammo ni Juan iti amin a nakita na. Daytoy ti pamaneknek na may papan iti mensahe a naggapo iti Dios ken iti kinapudno nga impakaammo ni Jesucristo. Nagasat ti mangbasa iti daytoy a libro. Nagasat met dagiti dumngeg kadagitoy na ipadto a mensahe ken mangtungpal iti nailanad iti daytoy a libro. Asidegen ti tiempo a mapasamak dagitoy. Siak ni Juan, kablaawak dagiti pito nga iglesia ti probinsya ti Asia. Adda kumakada kayo ti parabor kental na nga aggapo iti Dios nga adda ita, adda idi, ken umayto. Aggapo met daytoy kadagiti pito nga espiritu iti sangwanan ti trono na. Aggapo pay ken ni Jesucristo a mapagtalkan a saksi, inauna nga anak a nagungar, ken kangatuan kadagiti agtuturay iti lubong. Ay-ayaten na tayo ni Jesucristo, ket winayawayaan na tayo, kadagiti basbasol tayo, babaen iti ipapatay na. Pinagbalin na tayo apagarian, ken papadi nga agserbi iti Dios, ken amana. Ipaduyakyak tayo ti agnanayon adayag, ken panakabalin ni Jesucristo. Amen. Kitain nyo, umayen ni Jesus asilulugan kadagiti ulet. Makitan to ti tunggal maysa, agraman dagiti nang duyok ken kuana. Tungawan to dagiti tattao iti amin apagilyan ditoy lubong. Maaramid kumaakasta. Amen. Siak ti Alpha ken ti Omega, kuna ni Apo Dios aman nakabalin amin. Isu nga dayta at daidi ken umayto. Siak ni Juan akabsatyo. Kas pasurot ni Jesus, kadwa kayo iti panagsagaba, iti pagarian ni Kristo, ken iti naanos a panagibtor. Naipanak iti puro a managan patmos, gapo ta impakamok ti sao ti Dios, ken ti kinapudno nga impakaammo ni Jesus. Iti aldaw ti Apo, addaak iti panakabalin ti Espiritu, ket nangngeg ko iti likodak, ti maysa a napigsa at timek, akas launi ti trumpeta. Isurat mo ti may papan kadagiti makitam. Kinunana, Ket ipawit mo ti nakaisuratan da kadagiti pito nga iglesia, ija Efeso, Esmirna, Pergamo, Thyatira, Sardis, Philadelphia, ken Laodicea. ti malyawak tapno kita ekno siya sino ti agsasao, ket nakitak ti pito a pagsilawan a balitok. Iti tengada, addaw mas asping iti anak ti tao, asi kakawes iti pagananay, adumanon iti dapan na, adda na balitukan a banda iti barukong na. Napo daw akas iti kapas, wenno puraw adelana ti ulo, ken dagiti buok na. Kasla gumilgil ayab nga apoy dagiti matana. Agranranyag dagiti saka na akasla na pasileng agambang a naglasat iti apoy. Ket titimek na, kasla daranudor ti agdisuor adanom. Ig-igaman ti makanawan nga ima na ti pito abituen. Rimwar iti ngiwat na ti maysa akampilan anatadem, ken dua ti tadem na. Makasisirap ti rupa na, kas iti ranyag ti init iti agmatuon. Idi nakitak, kasla akla natay anapasag iti sakaanan na. Impatay na kanyak ti makanawan nga ima na. Ket kinunana, Di kaagbuteng. Siya ti pangrugyan ken ti paggibusan. Siya ti sibibiyag. Natayak idi. Ngem kitaen. Sibibiyagak iti agnanayon nga awan inggana. Adda kanyak dagiti tulbag ni patay ken ti Hades. Isurat mo nga rod dagiti makitam. Dagiti mapaspasamak iti agdama ken iti masakbayan. Daytoy
tinalimod akay papanan dagiti pito a bituen ngay iggamak ken dagiti pito a pagsilawan a balitok. Dagiti pito a bituen isuda dagiti angheles iti pito nga iglesia ket dagiti pito a pagsilawan a balitok isuda dagiti pito nga iglesia. Paltiing, Kapitulo 2. Kastoy ti isurat mo iti anghel ti iglesia iti Efeso. Daytoy ti mensahe nga aggapo iti mangigigem kadagiti pito a bituen iti makanawan nga imana ken agpagnapagna iti nagbabaetan dagiti pito a pagsilawan a balitok. Ammok dagiti aramid mo. Dagiti panagbannog ken tinaanos a panagibtor mo. Ammok adi mo maanusan dagiti dakes at tao. Sinuot mo dagiti agpampamarang nga apostoles. Ket natakwatam nga ulbudda. Ammok anaanos ka. Intured mo dagiti rigat gapu kanyak. Ket saan ka anaupay. Ngem daytoy tijak kayat ken ka. Saan nakon nga ay ayaten akas ididamo. Laglagipem ti kasasaad mo idisakbay ti pannakatnag mo. Agbabawi ka, ket agbyag ka akas idinangrugi ka anag Kristiyano. Tano saan ka nga agbabawi? Umay kunto ikaten ti pagsilawam iti nakaisaadan na. Ngem addamot na imbagken ka. Guraem, kas kanya, ti aramiden dagiti Nicolaita. No adda pan nakaawat yo, denggen yo nga rod ti sao ti Espiritu kadagiti iglesia. Ti agbaligi, ikakto iti kalintegan amangan iti bunga ti kayo ti biyag, nga adda iti minuyungan ti Diyos. Kastoy ti isurat mo ti anghel iti iglesia iti Esmirna. Daytoy ti mensahe nga aggapo iti pangrugyan ken pagibusan. Isuan natay ken nagbiag manen. Ammok dagiti pakariribukam. Ammok met anapanglaw ka. Ngem iti kinapudno na. Nabaknang ka. Ammok pay dagiti pamadpadakes ken ka. Dagiti agkunkuna ahod yuda. Uray no saan met. May sada abonggoy nga agdaydayaw ken ni Satanas. Di ka agbuteng kadagiti panagsagaba adumtento ken ka. Denggem, suoten na ka ti Diablo, babaen iti panangipisok na iti sumagmamanok kada kayo, iti pagbaludan. Agrigat kayo iti uneg ti 10 nga aldaw. Agtalinaid ka nga rod ang mapagtalkan. Uray pay mo isot pakatayam, ket ited kontoken katibiyag, akas kungkuna ti banligim. No adda pan nakaawat yo, denggen yo nga rod ti sao ti Espiritu kadagiti iglesia. Ti agbaligi, malisyan nanto ti maikadwa nga ipapatay. Kastoy ti isurat mo iti anghel ti iglesia iti Pergamo. Daytoy ti mensahe nga aggapo iti addaan iti natadem a kampilan adwa ti tadem na. Ammok ti pagnaedam, ti lugar ayan ti trono ni Satanas. Nupay kasta, nagtalinaid ka anapodno kanyak, di mo tinanlikodan ti pamatim kanyak, uray idi tiyempo ni Antipas, amapagtalkan, asaksik anapapatay iti dayjay apagtaengan ni Satanas. Ngem, adda jak kayat ken ka, adda sumagmamanong kada kayo dita apasurot ni Balaam. Isu, tinangisurok ken ni Balak, ang mga ramid iti pagpasulan dagiti Israelita. Babaen iti pannanganda iti taraon, anaidaton kadagiti diyosen, ken panagaramid da kadagiti immoralidad. At damet sumagmamano kada kayo, asumursurot iti pannursuro dagiti Nicolaita. Agbabawi ka nga rod kadagiti basbason mo. Tano saan? Umayak ken ka iti mabiit. Ket pukawag dagita atat tao, babaen iti kampilan arumwar iti ngiwat ko. No adda pan nakaawat yo, denggen yo nga rod ti sao ti Espiritu kadagiti iglesia. Ti agbaligi, ikakto iti naidulin ataraon.
Ikaktupay ti tunggal maysa iti puraw abato ang nakaimalditan ti baro anagan, nga awan ti makaammo, malaksit ti umawat. Kastoy ti isurat mo iti anghel ti iglesia iti Thyatira. Daytoy ti mensahe nga aggapo iti anak ti Dios, nga addaan kadagiti mata a gumilgil ayab akas laapoy, ken kadagiti saksaka nga agranranyag akas iti napasileng agambang. Ammok dagiti aramid mo, ti ayat ken pamatim, ti panagserpim, ken ti anos a panagibtor mo. Ammok nga ad-ado ti ar-aramidem ita, ngem ididamo. Ngem daytoy ti jak kayat ken ka, palpalugudam ni Jezebel. Dayta babae nga agpampamarang a profeta, isursuro, ken isungsong na dagiti adipen ko, amaki kamalala, ken mangan kadagiti taraon, anay daton kadagiti dijusen. Inikak itinaan anay apanawen na nga agbabawi, kadagiti basbasol na, ken mangtanlikod iti immoral apanagbiag na. Ngem di na kayat ti agbalbaliw, at toy, idalit konto ti pagidaan, agraman dagiti nakikamalala ken kuana. Agsagabadan to iti nakaro, malaksit no agbabawi da iti kinadakes, nga inaramid da iti sidong da. Papatayag tumet dagiti anak na, tapno maamuan dagiti iglesia, nga amok ti panunod, ken tarikagay dagiti tattao. Dusaek to ti tunggal maysa kada kayo, sigun ti inaramid yo. Ngem ti dadtuma kada kayo dita Thyatira. Diyo sinurot da ito'y dakes apan nursuro. Saan yo anasursuro tinauneg apalimed ni Satanas, kas puna ti dadtuma. Kunak kada kayo, adi kayton pabaklayan iti sapali nga awit. Ngem masapol apag talinaeden nyo anadipker, ti adda kada kayo, agingga iti yaay ko. Ti agbaligi nga agtungpal iti pagayatak, agingga iti panungpalan. Ikakto iti pannakabalin akas iti inawat ko ken ni Ama, pagturayek to kadagiti nasyon. Tapno iturayan na ida, babaen iti baston alandok, ken burburaken na ida, akas iti damili abanga. Ited kontumet ken kuana ti betwen, nga granyag iti agsapa. No adda pan nakaawat yo, denggen yo nga rod ti sao ti Espiritu kadagiti iglesia. Paltiing, Kapitulo 3. Ket kinunana kanyak, Kastoy ti isurat mo iti anghel ti iglesia iti Sardis. Daytoy ti mensahe nga aggapo iti addaan kadagiti pito nga espiritu ti Dios ken kadagiti pito a bitwen. Ammok dagiti aramid mo. Ammok nga agdindinamag asibibiyag ka. Ngem ti kinapudno na. Natay kan. Isot gapo na nga agring ka. Ket papigsaam ti addapay ken ka. Sakbay amatay ka amamimpinsan. Tamasarakak nga addapay la pagkurangan dagiti inararamid mo. Iti imatang ti Diyos ko. Ngarod, laglagipam dagiti nasursuro ken nangngeg mo. Tungpalem ida, ket agpapawi ka kadagiti basbasol mo. No di ka agriing, umayak to ken ka, akas iti man nanakaw. Di mon to ammo, no anya ti oras nga isasangpet ko. Ngem, ti sumagmamano kada kayo ti Sardis. Pinagtalina edyo anadalos ti pagan anayo. Makipagnakay to kanyak asikakawes iti puraw, tamaikari kayo. Kasto ito ti pan nakakawes ti agbaligi. Ket jakto punasan tinagan na iti libro ti biyag. Ipaduyakyak kunto tinagan na iti sangwanan ni Ama. Ken dagiti angheles na, nga iso ket kukwak. No adda pan nakaawat yo, denggen yo nga rod ti sao ti Espiritu kadagiti iglesia. Kastoy ti isurat mo iti anghel ti iglesia iti Philadelphia. Daytoy ti mensahe ti nasantuan kinapudno.
Igigaman na titulbek ako kwa idi ni David, no adda ilukat na, awan ti makairikap, ket no adda rikpan na, awan ti makailukat. Kunana, Ammo dagiti aramid mo. Kitaem, nang ikabilak iti sangom iti silulukat arwangan, nga awan ti makairikep. Ammo abasit ti pannakabalin mo. Nupay kasta, tinungpal mo ti pannursuro, ket nagtalinaid ka anapud mo kanya. Denggem, numaipanggap iti bunggoy nga agdaydayaw ken ni Satanas. Dagita nga ulbod, ken agpamarang ahod Juda, ibaon ko idaken ka. Tapno aglukbabda iti sa kaanam, ket maamuandan to amin nga ay ayaten ka. Agsipod, tatinungpal mo ti bilin ko, nga anusam nga ibturan ti panagsagaba. Aywanan kan tumet inton dumteng tiriribok, apakasuotan ti amin a tao iti sangalubongan. Umayak iti mabiin, saluadam nga rod ti addaken ka, tapno awan ti mangagaw iti gunggunam. Ti agbaligi, pagbalinagto amay sa kadagiti adigi iti templo ti Diyos ko, ket agyanto sadyay iti agnanayon. Ikitikit konto ken kuana tinagan ti Diyos ko, ken tinagan ti syudad ti Diyos ko, ti baro a Jerusalem, a bumabanto manipod langit ken aggapo iti Diyos ko. Ikitikit konto met ken kuana ti baro anagan ko. No adda pan nakaawat yo, denggen yo nga rod ti sao ti Espiritu kadagiti iglesia. kastoy ti isurat mo iti anghel ti iglesia iti Laodicea, daytoy ti mensahe nga agapo kini amin, ti matalek kinapudno a saksi, ti pangrugyan ti amin na pinarswa ti Dios. Ammo ti aramidem. Ammo, asaan ka analamiis wenno naputot. Tarigagayak unay analamiis wenno napudot ka kuma. Ngem agsipod ta saan ka anapudot, ket saan ka met analamiis. Ito prakan to, kunam anabaknang ken narangay ka, ket adda amin amasapul mo. Ngem di mo ammo adaksang gasat ken kakaasi ka. Napanglaw ka, lamo-lamo ka, bulsat ka, ngarod, ibalakad ko ken ka, agumatang ka kanya iti balitok anaguguran iti apoy, tapno bumaknang ka. Gumatang kamet iti puraw apagan anay, apagkawas mo, tapno saan amakita tinakababain a kinalamo-lamo. Gumatang kapay iti agas tamatam, tapno makakita ka. Papalawet, ken dusaet ti amin nga ay ayatek, agregta ka nga rod, ket agpapawi ka, kadagiti basbason mo. Denggem, addaak nga agtaktakder iti ruwang, ket agtuktuktukak iti ruwangan. No adda makangeb iti timek ko, ket luktan na ti ruwangan. Sumrekak to iti balay na, ket agkalanglang kamto amangan. Ti agbaligi, ikakto iti kalintegan nga agtugaw iti denak iti trono, kas kanyak anagbaligi, ket ita agtugtugawak iti abay ni Ama iti trono na. No adda pan nakaawat yo, denggen yo nga rod ti sao ti Espiritu kadagiti iglesia. Paltiing, Kapitulo 4. Kalpasan daytoy, adda manen sa bali a parmataan na saksyak. Nakakita ak iti silulukat arwangan sa dilangit. Ket nangeg kumanen ti timek, akas launi ti trumpeta ako na nakanyak. Umuli ka ditoy, ket ipakitakin ka dagiti dumteng a mapasamak. Pagamuan, adda ak iti panakabalin ti Espiritu. Ket nakitak sa dilangit ti maysa a trono. Adda nakatugaw iti trono. Rumimrimat ti rupa na akas iti haspe ken karnelia. Iti lawlaw ti trono. Adda bulalayaw anaranyag akas iti esmeralda. Iti aglikmot ti trono. Adda 24 a sabali a trono.
apag tugtugawan ti 24 apang lakayen, nakakawes iti puraw, ken nakakurona iti balitok. Manipod iti trono, agkimat-kimat akagiddan ti agkakapigsa nga uni ken gurruod. Iti sango ti trono, adda pito apagsilawan asumsumged. Dagitoy dagiti pito nga espiritu ti Dios. Adda pay iti sangwanan ti trono, ti kaslabaybay asarming, nalitnaw akasla kristal. Iti aglikmot ti trono, adda upat asibibiyag aparswa, amata amin ti sango ken likod na. Kasla leon ti umuna asibibiyag aparswa, kasla toro abaka ti maikadwa, karuprupa ti tao ti maikatlo, ket kasla tumaytayab nga agila ti maikapat. Innem ti payak ti tunggal maysa kadagiti sibibiyag aparswa, ket mata amin iti uneg ken ruar ti payak. Aldaw rabii, nga awan sardengda amang ikan kanta. Santo! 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 Ni Apo Diyos ang manakabalin amin. Iso nga daydi. Aday ta ken umayto. Ikanta dagiti upat asibibiyag aparswa, dagiti kanta ti dayag. Pagdayaw ken pagyaman iti situtugaw iti trono, nga agbyag nga agnanayon nga awan inggana. Bayat ti panagkantada, agrukbab dagiti 24 apang lakayen, iti sangwanan ti trono, ket agdaydayaw da iti situtugaw sadyay. Isu nga agbyag iti agnanayon nga awan inggana. Ipurwak da ti korona da iti sangwanan ti trono, sada kuna. Apo ken Diyos mi, maikarika nga umawat iti dayag, dayaw ken pannakabalin. Ta pinarswam dagiti amin a bambanag, ket babaen iti pagayatan, naparswa ken naikanda iti biag. Paltiing Kapitulo 5. Iti kannawan nga ima ti nakatugaw iti trono. Nakitak ti maysa a nalukot a pagbasaan, a nasuratan iti agsumbangir, ket nasiraan iti pito a timbre. Ket nakitak ti maysa a manakabalin nga anghel, anang ipakamo iti napigsa a timek. Siya sino ti maikari, amang ikat karagiti timri, ken mangukurad iti nalukot a pagbasaan? Ngem awan sa dilangit, wenno iti lubong, iti baba wenno iti uneg ti daga, ti makalukat ken mangkita iti linaon ti pagbasaan. Nagsangitak iti nasaem, agsipod taawan tinasarakan a maikari, amang lukat wenno mangkita iti pagbasaan. Iti kasta, kinunakan yak ti maysa kadagiti panglakayen. Di ka agsangit, kitaem nagbaligi ti leon a nagtaod iti tribu ti Huda. Tinaindaklan a kapututan ni David, ket naikan iti kalintegan, amang ikat karagiti pito a timbri, ken mangukrad iti nalukot a pagbasaan. Kalpasan na, nakitak ti maysa a kordero nga agtaktakder iti tenga ti trono, alinikmot dagiti upat a sibibiyag a parswa, ken dagiti panglakayen. Kasla napapatay ti kordero, pito ti sarana, ken adaan iti pito a mata, nga iso dagiti pito nga espiritu ti Dios, nga imbaon na iti intero a lubong. Napan na innala ti pagbasaan iti makanawan nga ima ti nakatugaw iti trono. Bayat ti panangala na, nagruknoy dagiti upat a sibibiyag a parswa, ken dagiti 24 a panglakayen iti sangwanan ti kordero. Adda arpa ti tunggal maysa, ken balitok a malukong, anapno iti insenso nga iso dagiti karkararag, dagiti tattao ti Dios. Kinantada ti maysa a baro a kanta. May karika a mangala iti nalukot a pagbasaan, ken mangikat karagiti timbri, tanapapatay ka ket babaen iti ipapatay mo. Sinubot mo dagiti tattao a may paay iti Dios. Manipod iti tunggal tribo, pagsasao, nasyon ken poli, pinagbalin mo ida a pagarian, tapno agsirbida akas papadi iti Dios tayo. Ket agturay danto ditoy daga.
Kimita akmanen, ket nangeg ko ti ragup at timek dagiti rinibo, ken riniw-riw nga angheles. Linawlaw da ti trono, dagiti si bibiyag a parswa, ken dagiti panglakayen. Ket inkantada iti napigsa. May kari ti napapatay a kordero. Wen, may kari nga umawat iti panakabalin. Kinabangnang, kinasirig ken kinapigsa. Dayaw, dayag ken panakaitanok. Ket nangeg ko nga kanta dagiti amin a parswa sa dilangit. Dagiti adda dito'y daga. Dagiti adda iti uneg ti daga. Dagiti adda iti taaw. Amin a parswa iti entero a lubong. Iti si tutugaw iti trono ken iti kordero. Maitet kumat itanok ken dayaw. Dayag ken panakabalin iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Insungbat dagiti upat a sibibiyag a parswa. Ket nagparintumeng dagiti panglakayen, sada nagdaydayaw. Paltiing, Kapitulo 6. Kalpasan na, nakitak nga inikat ti kordero ti umuna, kadagiti 7 a timbre, ket nangeg ko tinapigsa a timek. Akas iti guruod ti maysa kadagiti upat a sibibiyag a parswa. Ako nana. Umay ka! Kimitaak, ket adda nagparang apuraw a kabalyo. Adda bai ti pana tinakasakay. Naikkan iti korona, ket rimwar tapno ituloy na ti panagbaligi na. Inikat ti kordero ti maikadwa a timbre, ket nangeg ko a kinuna ti maikadwa a sibibiyag a parswa. Umay ka! Rimwar ti sabali a kabalyo a nalabaga ti kolor na. Naikkan ti nakasakay iti panakabalin, amangyeg iti gubat dito'y daga. Tapno agpipinatay dagiti tattao. At dadakkel a kampilan tinaited ken kuana. Inikat ti kordero ti may katlo a timbre. Ket nangeg ko a kinuna ti may katlo a sibibiyag a parswa. Umay ka! May saan nangisit a kabalyo tinakitak. Adda pagtimbangan nga egem tinagsakay. Nangeg ko ti may sa atimek, akas la nagapo iti ayan dagiti upat a sibibiyag a parswa. Sang kasukat at trigo ti pakaigatangan ti maysa a denaryo, ken tallo a kasukat a sebada ti pakaigatangan ti maysa a denaryo. Ngem di mo dadaelen ti lana ti olibo ken ti arak. Inikat ti kordero ti maikapat a timbre, ket nangeg ko a kinuna ti maikapat a sibibiyag a parswa. Umay ka! Adda nakitak a kabalyo a nabesag ti kolor na. Patay tinagan ti nakasakay, ket sumursurot ken kuana ti Hades. Naikanda iti panakabalin amang ituray iti apagkapat a paset ti daga. Apumatay babaen iti gubat. Bisin, sakit, ken kadagiti atap nga animal ti daga. Inikat ti kordero ti may kalima a timbre. Nakitak iti sirok ti altar, dagiti kararwa dagiti napapatay, gaputa impakaammoda ti sao ti Diyos, ken napudnoda iti panagsaksida. Impukkaw da. Kangatuan nga apo, nasantuan ken napudno. Kasano pa'y kabayag ti panaguray mi. Kaano ti palangukom kon panangdusam kadagiti tattao apin matay kada kami. Naikkan ti tunggal maysa iti puraw akagay, na ibaga kadakwada nga ginanada pa'y basit, agingga amadanon tinaikedeng abilang dagiti padada nga adipen, ken kakabsat, amapapatay akas kadakwada. Inikat ti kordero ti may kanem a timbre, naggingined iti napigsa, ngimisit ti init, akasla iti nakarsang anangisit alupot. Idinto alimmabaga ti bulan akas iti dara. Natinag dito'y dagadag iti bitwen iti tangatang. Kastala na ata abunga ti igos amaregreg no agangin iti napigsa. Nagpukaw ti langit akas iti pagbasaan, akella at analukot, ket nayalis iti ayanda dagiti amin abambantay ken purpuro. Naglemmeng dagiti ari dito'y daga. Dagiti agtuturay, ken pangulo dagiti soldado, dagiti nabagnang ken nabileg, ken amin,
Adipen ken si waya-waya. Napanda kadagiti rukib ken sirok dagiti bato kadagiti bantay. Kinunada kadagiti bato ken kadagiti bantay. Gaburanda kami, tapno saan mi makita ti rupa ti nakatugaw iti trono, ken marik na ti pungtot ti kordero. Dimtengen tinaindaklan nga aldaw apa nagdisuor ti pungtot da, ket awan to ti makalasat. Paltiing, Kapitulo 7. Kalpasan na, nakitak ti upat nga angheles, nga agtaktakder iti upat asuli ti daga. Tengteng lenda dagiti upat nga angin, tapno saan nga agpuyupoy iti rabaw ti daga, iti taaw, wenno iti anyaman apoon ti kayo. Nakitak met ti sabali nga anghel nga agpangpangato, iti depar ti daya, nga eggem na ti timre ti sibibiyag a Diyos. Pinukawan na dagiti upat nga angheles anang tedan ti Diyos, iti panakabalin amang dadail iti daga, ken iti baybay. Saan yu pa'y adadailen ti daga, ti taaw wenno dagiti kayo. Urayin nyo amalpas ti panangmark kami, kadagiti muging dagiti adipen ti Diyos tayo. Ket naibaga kanyak, asa nga gasot, upat apulo ket upat aribo ti bilang dagiti naikan iti marka ti Diyos, kadagiti muging da. Nagtaod da kadagiti sangapulo ket dua atribo ti Israel. Sangapulo ket dua aribo manipod iti tribun ti Huda. Sangapulo ket dua aribo manipod iti tribo ti Ruben. Sangapulo ket dua aribo manipod iti tribo ti Gad. Sangapulo ket dua aribo manipod iti tribo ti Aser. Sangapulo ket dua aribo manipod iti tribo ti Neftali. Sangapulo ket dua aribo manipod iti tribo ti Manases. Sangapulo ket dua aribo manipod iti tribo ti Simeon. Sangapulo ket dua aribo manipod iti tribo ti Levi. Sangapulo ket dua aribo manipod iti tribo ti Isakar. Sangapulo ket dua aribo manipod iti tribo ti Sabulon. Sangapulo ket dua aribo manipod iti tribo ti Jose. Sangapulo ket dua aribo manipod iti tribo ti Benjamin. Kalpasan daytoy, nakitak ti nakaadado at tao. Awan ti makabilang iti kaaduda. Naggapuda iti amin apuli, tribo, pagilyan ken pagsasao. Nakatakder da iti sangwanan ti trono ken ti kordero. Puraw ti kawesda, ken nakaeggem da iti sanga ti palma. Agapu ti panaysalakan iti Diyos tayo, nagtugtugaw iti trono, ken iti kordero. Impukaw da. Linikmot dagiti amin nga angheles ti trono, dagiti panglakayen ken dagiti upat a sibibiyag a parswa. Nagpakleb da iti sangwanan ti trono, ket nagdaydayaw da iti Diyos. Kinunada, Amen! Dayaw, dayag, sirip, panagyaman, tanok, panakabalin, ken bileg ti maipay iti Diyos tayo, iti agnanayon nga awan inggana. Amen! sinaludsod kanyak ti maysa kadagiti panglakayen. Siya sino dagitoy at tao a nakakawas iti puraw? Sa dino tinagaponda? Diyak amo apo, sika ti makaamo, insungbat ko, kinunana kanyak. Isuda dagiti nakalasat iti napalalo apan nakaidadanes. Linabaanda dagiti pagan-anayda, ket pinapudaw da ida, babaen iti dara ti koldero. Dayta ti gapuna, nga addada iti sangwanan ti trono ti Diyos, ket aldaw rabbii, nga agsirsirбida kinkwana iti templo na. Aywanan to ida, ti agtugtugaw iti trono. Pulos adidan to agbisin wenno mawaw. Sandan ton amapudutan, iti init wenno anyaman a makasinit. Agsipod tapas tordanton ti kordero nga adda iti tenga ti trono. Iturongnan to ida kadagiti ubbog ti danom a sibibiyag. Punasen to ti Diyos dagiti amin alluada. Paltiing,
Kapitulo 8. Idi ikaten ti kordero ti maikapito at timbre. Nagturay ti ulimek sa dilangit, iti agarup 30 a minuto. Kalpasan na, nakitak anaykan iti trumpeta ti tunggal maysa kadagiti 7 nga angheles, anakatakder iti sangwanan ti Diyos. Simmangpet ti sabali nga anghel, nga addaan iti insensaryo a balitok. Ket napan nagtakder iti sango ti altar. Naikan iti nawadwad nga insenso, nga inayon na kadagiti kararag dagiti tattao ti Diyos, ken idaton na iti balitok nga altar, iti sangwanan ti trono. Manipod iti ima ti anghel as itatakder iti sangwanan ti Diyos. Nagpangato ti asok ti mapupuuran nga insenso, ana ikuyog kadagiti kararag dagiti tattao ti Diyos. Kalpasan na, innala ti anghel ti insensaryo. Kinargaan na kadagiti beggang manipod iti altar, sana impurwak iti daga. Nagguruod, rimswa ti napigsa nga arimbangaw, nagkimat ken nagginggined. Nagsagana dagiti 7 nga angheles amang puyot kadagiti trumpeta da. Pinuyot ti umuna nga anghel ti trumpeta na. Nagtudo iti yelo ken apoy analaukan iti dara. Napuuran ti apagkatlo apaset ti daga. Ti apagkatlo dagiti amin akay kayo, ken dagiti amin analangto aruot. Pinuyot ti may kadwa nga anghel ti trumpeta na. At da sumsungged akas ladakkel abantay ana ipurwak iti taaw. Nagbalin adara ti apagkatlo apaset ti taaw. Natay ti apagkatlo dagiti nabiyag aparswa iti taaw. Ken nadadael ti apagkatlo dagiti barko. Pinuyot ti may katlo nga anghel ti trumpeta na. Manipod langit, natnag ti may sa dakkel abitwen asumsumged akas lapagsilawan. Ket nagdiso iti apagkatlo apaset dagiti karayan, ken dagiti ubbog. Napait, daytoy tinagan ti bitwen. Pimait ti apagkatlo apaset dagiti danom, ket natay ti adu atat tao, tanapait ti danom nga ininumda. Pinuyot ti may kapat nga anghel ti trumpeta na. Nadadael ti apagkatlo apaset ti init, ti apagkatlo apaset ti bulan, ken ti apagkatlo abilang dagiti amin abitwen. Isut gapuna anapukaw ti apagkatlo alawagda. Nagsipnget iti apagkatlo apaset ti aldaw, ken iti apagkatlo apaset ti rabii. Kalpasan na, nakitak ti maysa nga agila nga agtaytayab iti langit, ket nangeg ko nga empukaw na. Nakaalalingget! Nakaalalingget! Nakaalalingget to ti pagbanagan dagiti amin na tattao. Diti rabaw ti daga, inton pagunyen dagiti 3 nga angheles ti trumpeta da. Paltiing, Kapitulo 9. Pinuyot ti may 5 nga anghel ti trumpeta na. Nakitak ti may sa abitwen anat nagmanipod langit, anagdiso dito'y daga. Ket naited ken kuana ti tulbek ti ruangan, tinakaununeg ayuyeng. Idiluktan na ti yuyeng, rimwar ti asok, akasla iti asok anagapo iti dakkel nga urno. Nagsipnget ti init, ken ti tangatang gapo iti asok. Manipod iti asok, nagruar dagiti dudon, ket nagdisuda iti daga. Naikanda iti panakabalin aman nilod, akas iti panakabalin anaited kadagiti manggagama. Nabilinda adida dadaelen dagiti ruot, wenno dagiti kayo, wenno uray anya amula. Dagiti laeng tattao, nga awan marka ti timbre ti Diyos iti muging da, tiranggasan da. Saan anapalubusan dagiti dudon a pumatay kadagitoy at tattao. No diket parigaten dalaeng ida, iti lasod ti 5 a bulan. Umasping ti ut-ot iti silod ti manggagama, ti ut-ot ti panang parigat da. Kabayatan dagitang nga aldaw. Sa pulento dagiti tattao ti patay, ngem di danto masarakan. Kayat danto ti matay, ngem itarayan to ida ni patay. Kasla kabalyo ang nakasagana ang makigubat dagiti dodon.
Adda kasla korona a balitok iti ulo da. Kas dala agrup-rupa a tao. Agbubuok a babae. Ken agnip-ngipen a leon. Naabungan dagiti barukong da, iti kasla kabal alandok. Agkay-kay abdag iti payakda, ket kaslaw uni ti karadakad ti adu alugan, aguy-guyuden dagiti kabalyo, nga agdardaras nga agturong iti paggugubatan. Adda ipos ken silod da, akas iti manggagama. Adda iti ipos da, ti panakabalin amang parigat kadagiti tattao, iti lasod ti 5 a bulan. Adda ari da amang ituray kadakwada, ket iso ti anghel amang bambantay, iti nakaun-uneg ayuyeng. Abaddon tinagan na iti Hebreo, ket Apollyon met iti Griego. Kayat na asawen, ti mangdadael. Nalpasen ti umuna ang nakabutbuteng nga didigra, duapay dagiti dumteng. Pinuyot ti maikanem nga anghel ti trompeta na. Nakangegak iti timek, ang naggapo kadagiti suli ti altar abalitok, iti sangwanan ti Diyos. Kinunana iti maikanem nga anghel nga adda trompeta na. Rukatam nagiti upat nga angheles ang nakagalot iti dakkel a karayan Euphrates. Narukatan dagiti upat nga angheles. Naisagana da amang patay iti apagkatlo a bilang ti amin at tao, iti daytoy met lang nga oras. Aldaw, bulan, ken tawen. Naibaga kanyak ti bilang dagiti nagkabalyo a bunggoy, 2 milyon. Ket nakitak iti parmatak dagiti kabalyo, ken dagiti nakasakay a nakakabal iti kasla kolor ti apoy. Asul a kasla kolor ti sapiro, ken amarilyo a kasla kolor ti asupre. Kasla ulo ti leon ti ulo dagiti kabalyo. Agipugpugsuda iti apoy, asok ken asupre. Natay ti apagkatlo dagiti amin at tao, babaen kadagitoy adidigra. Ti apoy, ti asok ken ti asupre nga agapo iti ngiwat dagiti kabalyo. Adda pan nakabalin iti ngiwat da, kastamet iti ipos da. Kasla uleg nga addaan iti ulo dagiti ipos da, ket dagitoy ti pangparigat da kadagiti tattao. Saan ang nagbabawi dagiti tattao a nakalasat kadagitoy adidigra. Dida insardeng ti panagdaydayaw da kadagiti demonyo, ken kadagiti di Diyosen ngay naramid da. Dagiti ladawan a balitok, pirak, bronse, bato, ken kayo adi makakita, makangeg wenno makapagna. Saan damet ang nagbabawi iti panagpapapatay da, panagan anito da, panakikam kamalala da, ken panagtaktakaw da. Paltiing, Kapitulo 10. Kalpasan na, nakitak ti sabali aman nakabalin nga anghel, a bumababa manipod langit. Nabungon iti ulep ket adda bulalayaw iti nga 20 ulo na. Naranyag ti rupa na akas iti karanyag ti init, ket kasla adigi nga apoy dagiti sakana. Adda igem na asilulukat abasit a nalukot a pagbasaan. Imbadek na ti makanawan asaka na iti taaw, ket ti makanigid iti daga. Nagpukkaw, ket kasla ungor ti adu alyon ti timek na. Nasungbatan iti dulluog dagiti 7 a gurruod. Idi malpas ti dulluog, agsurat akkuman. Ngem nangeg ko ti maysa a timek, a naggapu sa dilangit. Ilimid mo timbaga dagiti 7 a gurruod. Kinunana, Di mo isurat. ket ingato ti anghel a nakitak nga agtaktakder iti taaw ken iti daga, ti makanawan nga ima na ijay langit. Nagsapata itinagan ti Diyos a sibibiyag nga agnanayon, nga awan enggana. Isu a namarswa iti langit, daga, taaw ken amin alinaon da. Saanen ang maitantan? Kinunana, Inton puyuten ti maikapitong anghel ti trompeta na, ibanagton ti Diyos tinalimed a panggep na, kas impakaamuna idi kadagiti adipen na a profeta.
Nagsaumanen kanyak titimek anangngeg ko ang nagapo sa dilangit. Kinunana, Ingka alaan ti silulukat a pagbasan iti imat anghel ngagtaktak der iti baybay kiniti daga. imasidagak iti anghel, ket dinawat ko nga ited na kanyak tinalukot a pagbasaan. Alaem ket kana, Kinunana, nasam ito akas ladiro ditangiwat mo, ngem napaito iti tiyan mo. Innalak ti pagbasaan iti ima ti anghel, ket kinnan ko. Nasamit akas diro iti ngiwat ko, ngem idi matilmon kon. Napait iti tiyan ko, ket naibaga kanyak. Masapol nga ipakaam mo manen ti mensahe ti Dios. May papan kadagiti tattao iti adu a pagilyan, puli pagsasao ken ar-ari. Paltiing, Kapitulo 11. Naikanak iti pangrukod akas labaston, ket naibaga kanyak. Inkaro ko den ti templo ti Diyos ken ti altar. Ken bilangem dagiti agdaydayaw sadyay. Ngem di mo rokro den ti akinruara paraangan ti templo. Agsipod tanaited daytoy kadagiti pagilian. Badde-badde kandanto ti nasantuan a syudad iti lasot ti tallo ket gudwa atawan. Nupay kasta, ikakto ti pannakabalin dagiti dua a saksik a nakakawas iti nakarsang alupot, ket ipakaamudan to ti mensahe ti Dios iti uneg ti 1,200 ket 60 nga aldaw. Dagiti dua a saksi, isuda dagiti dua a puon nga ulibo, ken dagiti dua a pagsilawan iti sangwanan ti Apo ti intero adaga. No adda mangranggas kadakwada, rumwar ti apoy iti ngiwat da, ket dadaelen da dagiti kabusor da. Kasta ti panakapapatay ti siya sino man nga agpanggep amang ranggas kadakwada. Adda panakabalinda amang rikep iti langit, tapno saan nga agtudo, bayat ti panangipakaammuda iti mensahe ti Diyos. At damet panakabalinda amang magbalin adara kadagiti ubbog. At dapay panakabalinda amang yeg iti amin akita ti didigra iti daga, tunggal kayat da nga aramiden ti kasta. Inton maipakamo dagiti dua asaksi ti mensahe da. Rumwarto tinarungsot nga animal iti nakaununeg ayuyeng, tapno gubaten na ida. Parmeken ken papatayen nanto ida. Maiwalang to dagiti bangkay da iti kang runaan a kalsada ti dakkel a syudad. Sodoma wenno Ehipto tinaespirituan anagan na. Dito'y met a lugar tinakailansaan ti apoda iti krus. Iti uneg ti tallo ket gudwa nga aldaw. Buybuyaen to dagiti tattao iti amin a nasyon, tribo, pagsasao, ken puli dagiti bangkay da. Ket didan to ipalubos, ama itanem da. Maragsakan to dagiti tattao dito'y daga, gapo iti ipapatay dagito'y dua. Agrarambak ken agririnigalo danto, agsipod tanatayen dagiti dua a propeta anang yeg iti ado a panagsagaba iti sangkatawan. Ngem kalpasan ti tallo ket gudwa nga aldaw. Pinagungar ida ti Dios ket timmakderda. Kasta unay ti buteng dagiti nakaimatang kadakwada. Kalpasan na, nangneg dagiti dua a propeta ti maysa a napigsa a time a naggapo sa dilangit. Umuli kayo ditoy. Kinunana kadakwada, ket bayat ti panangkita kadakwada dagiti kabusor da. Naipangato da sa dilangit, babaen iti maysa nga ulet. Iti day tamet laakan ito, nagginggined iti napigsa. Nadadael ti apagkapullo apaset ti syudad, ket 7,000 at tattao tinatay. Nagbuteng dagiti tattao nabati, ket nagdaydayaw da iti Diyos sa dilangit. Nakalabasen ti maikadwa a nakabutbuteng a didigra. Ngem kitaem, umayen ti maikatlo. Pinuyot ti may kapito nga anghel ti trumpeta na. At dadagiti napipigsa at timek a nagapo sa dilangit, akon kunada. Naitidan iti Apo tayo ken iti Kristo na ti pagarian ti lubong, ket agturay to iti agnanayon nga awan inggana.
Nagpakleb dagiti 24 apang lakayen, as itutugaw iti trono da iti sangwanan ti Diyos. Ket nagdaydayaw da ken kuana, akon kunada. O Apo Diyos, aman nakabalin amin. Diyos ka ita ken Diyos ka idi. Agyaman kami, ta inaramat mo ti dakkel apa nakabalin mo. Ket inrugimon ti agturay. Nakaunget dagiti pagano, tademtingen ti tsimpo ti pongtot mo. Ken ti panakaukom dagiti natay. Tsimpon agun gunaam dagiti profita nga adipen mo. Karagiti amin at taom, ken amin nga agbuteng kinka. Natanok man ken nano mo, timpon adadaelem dagiti nagparigat iti daga. Nalukatan ti templo ti Diyos sa dilangit, ket nakitak ti lakasa ti tulag na ituneg. Kalpasan na, nagkimat, adda napigsa nga arimbangaw, nagguruot, nagginginid, ken nagtudo iti nakadado nga yelo. Paltiing, Kapitulo 12. Nagparang iti langit ti sabali a nakakaskas dao a pagilasinan. Adda babae a nagkawes iti init, ken agtugtugaw a naisaad dagiti dapan na iti bulan. Iti ulo na, adda korona a binukel ti 12 a bituen. Dandani agpasngay, ket agik-ikkis iti sakit, ken rigat na nga agpasikal. Sabali pa'y nakakaskas daaw a pagilasinan tinagparang iti langit. Adda dakkel a dragon a nalabaga a 7 ti ulo na, ken 10 ti sara na. Adda korona ti tunggal ulo. Babaen iti ipos na, inapras na ti apagkatlo dagiti bitwen iti langit. Sana intapwak ida iti daga. Nagtakder ti dragon iti sangwanan ti babae nga agpaspasikal, tapno alununin na ti ubing, apaman amayanak. Ket impas ngay ti babae ti maysa a lalaki, amang ituray to iti amin a nasyon, babaen iti sarukod a landok. Ngem narabsot ti maladaga, ket naipan iti Diyos, as itutugaw iti trono na. Nagkamang ti babae iti litang, iti maysa a lugar nga insagana ti Diyos, apakataripatuan na iti uneg ti 1,240 nga aldaw. Kalpasan na, bimtak ti gubat sa dilangit. Rinaot ni Miguel ken dagiti angheles na ti dragon. Nakirupak ti dragon ken dagiti angheles na. Ngem naabak ti dragon ken dagiti angheles na. Ket saan dan a napalubusan nga agyan sa dilangit. Naitapwak ti dakkel a dragon, daydi uleg idi ugma a managan Diablo wenno Satanas, a mangal alilaw iti intero alubong. Naitapwak dito'y daga, agraman dagiti angheles na. Kalpasan na, nangeg ko ti maysa a napigsa atimek sa dilangit, kinunana. Dimtingen ti pannakaisalakan ti Diyos, ti pannakabalin na ken ti pagarian na, ipabigbigan ti Kristo na ti turay na iti sangalubungan, tanapagtalawan sa dilangit ti mangidardarom kadagiti kakabsat tayo, iti pamati iti aldaw ken rabi iti sangwanan ti Dios. Pinarmek dagiti kakabsat tayo, babaen iti darat ti kordero ken iti panangsaksida iti pudno. Siayat da amang ipatli iti biyagda, gapu iti pamati da. Agragsak kayo nga rod, da kayong agned sa dilangit. Ngem asi kayo pay, da kayong agned iti daga ken taaw. Bimbaban kada kayo ti Diablo, akas taunay ti pungtut na, taamuna abasit laingen tinatda at tiyempo na. Idinadlaw ti dragon ti panakaitapwak na dito'y daga. Kinamat-kamat na day di babae anang ipasngay itubing a lalaki. Ngem naikan ti babae iti 2 apayak ti dakkel nga agila, tapno makatayab amapan iti lugar na ijayletang. Sadyay to ti pakataripatuan na iti uneg ti 3 ket 2 atawen, tapno malisyan na ti pungtot ti uleg. Gapu iti daytoy, nangipugso ti uleg iti danom a nagbalin akas lakarayan, tapno mayanod ti babae. Ngem timmulong ti daga iti babae. Nagrengat ket inigop na ti danom ngem pugso ti dragon. Gapu iti pungtot ti dragon,
Napan na ginubat dagiti nabati nga anak ti babae. Dagiti amin nga agtungtungpal kadagiti bilbilin ti Dios ken mangsaksaksi iti pudno nga impaltiing ni Jesus. Ket nagtakder ti dragon iti igid ti baybay. Paltiing Kapitulo 13. Nakitak ti maysa narungsot nga animal arumrumkwas iti taaw. 7 ti ulo na, ket 90 met ti sara na. Nagkorona ti tunggal sara, ket iti tunggal ulo, adda dagiti naisurat anagan anang lais iti Dios. Kasla leopardo ti nakitak nga animal, kasla agsaksaka nga oso, ken kasla agngiw-ngiwat a leon. Inted ken kuana ti dragon ti bukod na apan nakabalin, ti trono, ken tinaindaklan at turay na. Kasla nasugat ti maysa nga ulo ti animal. Nagistayan na impatay daytoy, ngem immimbag met laeng. Nasdaaw dagiti amin at tao iti lubong iti napasamak, ket simmurot da iti animal. Nagdaydayaw dagiti amin at tao iti dragon, gaputa inted na tituray na iti animal. Nagdaydayaw damet iti animal. Siya sino tikas iti narungsot nga animal? Kinunada. Siya sino ti makabaal a makiropak ken kuana? Napalubusan tinarungsot nga animal nga agsalawasaw. Agsao iti maibusor iti Dios, ken agturay iti uneg ti 42 bulan. Rinugyan na ti agsao iti maibusor iti Dios, itinagan ti Dios, iti balay ti Dios, ken amin nga agnaed sa dilangit. Napalubusan amang gubat ken mangparmek kadagiti tattao ti Dios. Ket naikan iti kalintegan amang ituray kadagiti tattao iti amin at tribo, pagilyan, pagsasao ken puli. Agdaydayaw to ken kuana dagiti amin at tattao iti rabaw ti daga. Malaksid dagiti naisurat tinaganda iti libro ti biag, sakbay a naparswa ti lubong. Daytoy a libro, kukwa tinapapatay a kordero. Dumngeg nga rod ti si asino man nga addapan nakaawat na. Siya sino man ang nairanta ang matiliw to. Tinairanta ang mapapatay iti kampilan, mapapatay to iti kampilan. Daytoy iti pakasapulan iti panagibtor ken pamati iti biyang dagiti tattao ti Dios. Nakakita akmanen iti sabali a narungsot nga animal arimwar iti daga. Dua ti sara na akasla sara ti karnero, ngem kasla agsasao a dragon. Inaramat na ti amin aturay ti imuna a narungsot nga animal. Pinilit na ti daga ken dagiti amin nga agnaed ditoy, nga agdaydayaw da iti umuna a narungsot nga animal, ana imbaganen ti sugat, adandanina impatay. Nagiparang kadagiti nakakaskas daaw a pagilasinan, ti may kadwa a narungsot nga animal. Iti imatang ti amin, pinagtinag na ditoy daga ti apoy, manipod langit. Inalilaw na amin at tao nga agnanaed ditoy daga, babaen kadagiti pagilasinan ana ipalubos nga iparang na, iti imatang ti umuna a narungsot nga animal. Imbaga ti narungsot nga animal kadagiti tattao ditoy lubong, a mga ramid da iti ladawan a pamadayaw iti narungsot nga animal, ana sugat iti kampilan, ngem nagbiag. Napalubusan ti may kadwa a narungsot nga animal, amang tedbiag iti ladawan ti imuna. Tapno makasao ti ladawan, ken mabalin na apatayen dagiti amin asaan nga agdaydayaw ken kuana. Pinilit ti narungsot nga animal dagiti amin at tattao. Nanumo ken natanok, nabaknang ken napanglaw. Tagabo ken siwaya-waya, amamarkaan iti makanawan nga ima, wenno iti muging da. Awan ti makapaglako, wenno makapaggatang no saan anay markaken kuana, tinagan ti animal, wenno ti numero a kaibatugan tinagan na. Kasapulan ditoy ti kinasirib. Mabalin a maamuan ti masirib ti kay papanan ti numero ti animal. Gapo ta kaibatugan daytoy, tinagan ti lalaki. Ti numero ket innam nga gasot, innam apulo ket innem. Paltiing Kapitulo 14. Nakitak ti kordero nga agtaktakder ijay bantay Sion. Kadwana ti sangagasot 44,000 at tao,
anasuratan ti muging da itinagan ti kordero, ken itinagan ti amana. Manipod sa dilagi, adda nang ngegko at timek akasla daranudor ti disuor ti danom, ken napigsa agurruod. Imaweng akasla musika nga agtaod kadagiti matuktukar nga arpa. Nakasango dagiti sangagasot 4 aribo iti trono. Kadagiti 4 asibibiyag a parswa ken kadagiti panglakayen. Agkan kantada iti baro a kanta nga awan ti makasursuro malaksid laeng kadakwada anasubot ditoy daga. Isuda dagiti saan anatulawan babaen kadagiti babae tanadalos da. Sumursurot da iti kordero iti sa dinuman apapanan na. Isuda dagiti nasubot iti sangkatawan, ken dagiti umuna a maidaton iti Dios, ken iti kordero. Pulos asaan da anagulbod. Awan mulit da. Kalpasan na, nakitak ti sabali nga anghel nga agtaytayab iti tangatan. Adda ken kuana ti agnanayon a mensahe ti naimbag adamag nga ipakaammo kadagiti agnaed ditoy rabaw ti daga. Iti amin apuli, tribo, pagsasao, ken pagilyan. Agbutengkay iti Diyos. Impukaw na. Ket agdaydayaw kayo iti kinatanok na. Tadimtengen ti tiyempo a panangukom na. Agdaydayaw kayo iti Diyos anamarswa iti langit, daga, taaw, ken kadagiti ubbog. Simmaruno ti may kadwa nga anghel, ket kinunana. Natnagen ti Babilonia, wen natnagen tagdindinama ga syudad. Pinainom na dagiti amin at tao iti arak. Tinaengel nga arak ti kinaderrep na. Simmaruno ti may katlo nga anghel anang ipukaw. Dagiti agdaydayaw iti narungsot nga animal ken iti ladawan na. Ken umawat iti marka iti muging wenno imana. Inumendan to abismo ti arak, tinapalalo apungtot ti Diyos. Ti arak nga imbukbuk na, nga awan lalaok na, iti kupa ti pungtot na. Matutuok danto iti apoy ken asufre, iti sangwanan dagiti nasantuan nga angheles ken ti kordero. Agnanayon nga awan inggana, ti panagpangato ti apoy amang parigat kadakwada. Aldaw ken rabii nga awan inana, dagiti nagdaydayaw iti narungsot nga animal ken iti ladawan na, ken dagiti namarkaan iti nagan na. Daytoy ti pakasapulan iti panagibtor dagiti tattao ti Dios. Dagiti agtulnog kadagiti bilin ti Dios, ken dagiti agtalinaed iti pamati ken ni Jesus. Kalpasan na, nakangegak iti timek ang nagapu sa dilangit, kinunana kanyak. Isurat mo daytoy, manipod ita, nagasat dagiti matay iti panagserbida iti apo. Wen, nagasat. Kunati Espiritu. Makainanadan, kalpasan tinadagsen at trabaho da, takumoy kuyog kadakwada ti bunga ti panagserbida. Kalpasan na, adda nakitak apuraw nga ulep a pagtugtugawan ti maysa a parswa nga umasasping iti anak ti tao. Adda korona a balitok iti ulo na, ken nakaigem iti natadem a kumpay. Sa balipay nga anghel ti rimwar iti templo, ket impukaw na iti agtugtugaw iti ulep. Aramatem ti kumpay mo ta aggapas ka, ta dimtengen ti tiyempo, mabalinen ti agani iti daga. Pinagparaspas nga rod ti nakatugaw iti ulep ti kumpay na, ket nagapas ti apit ti daga. At damanen sa baling anghel anakitak arimwar iti templo sa dilangit. Nakaigemet iti natadem a kumpay. At dapay sa baling anghel anakitak arimwar iti altar. Isu ti agay-aywan iti apoy. Aramatem ti kumpay mo. Impukkaw na iti anghel anakaigem iti kumpay. Burasem dagiti ubas iti daga, tanalomdan. Iti kasta, pinagparaspas ti anghel ti kumpay na. Binuras na dagiti bunga ti ubas. Ket impurwak na dagitoy iti dakkel a pagpespesan, tinapalalo apong tut ti Diyos. Napespes dagiti ubas iti ruwar ti syudad, ket manipod iti pagpespesan.
Nagayos ti dara adimmanon iti 320 kilometro ti katidog ken 5 akadapan ti kaadalem. Paltiing, Kapitulo 15. Nakitak sa dilangit ti sabali anay daklan a pagilasinan. May saan nakakaskas daaw abuya. 7 nga angheles nga addaan kadagiti 7 a didigra. Dagitoy dagiti maudi a pakatungpalan tinapalalo a pungtot ti Dios. Ket nakitak ti kasla taaw a kristal a gumilgil ayan. Nakitak pay dagiti nang parmek iti narungsot nga animal ken iti ladawan na. Agraman iti animal a numero ti kaibatugan tinagan na. Agtaktak derda iti igid ti taaw a kristal. Ig-igamanda dagiti arpa nga inted ti Dios kadakwada. Ket kan kantaen da ti kanta ni Moises nga adipen ti Dios. Ken ti kanta ti Kordero. Apo Dios sa manakabalin amin, matanok ken nakaskas daw dagiti aramid mo. Ari dagiti pagilian, nalinteg ken napudno dagiti dalan mo. Siya sino ti saan nga agbuteng ken ka, Apo? Siya sino ti saan nga mangitanok tinagan mo? Agsipod ta siksikalaeng tinasantuan. Umayto dagiti amin na pagilyan kitagdaydayaw da iti sangwanam. Ta maimatangan ti amin dagiti nalinteg nga inaramid mo. Kalpasan daytoy, nakitak analuktan ti templo sa dilangit. Adda iti uneg na ti tolda a pamaneknek. Rimwar iti templo dagiti 7 nga angheles, nga addaan kadagiti 7 a didigra. Nakakawesda iti nadalos, ken narangrang alinen alupot. Ket adda balitok a banda anay putipot iti barukong da. Maysa kadagiti 4 a sibibiyag a parswa, tinangted kadagiti 7 nga angheles, iti 7 a malukong a balitok. Napno dagitoy iti napalalo a pungtot ti Dios a sibibiyag iti agnanayon nga awan inggana. Napno ti templo iti asok, anagapo iti dayag ken panakabalin ti Dios. Awan ti makastrek iti templo, agingga adi aggibos dagiti 7 a didigra, nga inyeg dagiti 7 nga angheles. Paltiing, Kapitulo 16. Manipod iti templo, nakangegak iti napigsa at timek, amang bilbilin kadagiti 7 nga angheles. Inkay ibuyat iti daga dagiti linaon dagiti 7 a malukong, tinapalalo a pungtot ti Dios. Napan imbuyat ti umunang nga anghel ti linaon ti malukong na iti daga. Gapu iti daytoy. Nagtaod dagiti nakabutbuteng ken naut-ot agadil kadagiti tattao nga daan iti marka ti narungsot nga animal ken kadagiti nagdaydayaw iti ladawan na. Imbuyat ti may kaduang nga anghel ti linaon ti malukong na iti taaw. Nagbalin ti danom akas ladara ti natay a tao. Ket natay dagiti amin a sibibiyag a parswa iti taaw. Imbuyat met ti may katlo nga anghel ti malukong na kadagiti karayan ken ubbog. Ket nagbalinda met adara. Nangeg ko ti kuna ti anghel a mangay aywan iti danom. Nalinteg ti panangukom mo, una santuan, sika nga adda ita, ken sika nga adda idi. Imparukpok da ti dara dagiti tattao ti Dios, ken ti dara dagiti profeta. Isot gapuna a pinainom mo ida iti dara. Lakamen da ti kaikaryanda addusa. Nangeg ko ti timek a nagapo iti altar. Apo Dios a manakabalin amin, awan dua-dua a napudno ken nalinteg dagiti panangukom mo. Kalpasan na, imbuyat ti may kapat nga anghel ti malukong na iti init. Ket napalubusan amang puor kadagiti tattao. Mapupuuran lang aruden dagiti tattao. Ilunlunod da pay laing tinagan ti Dios nga adda pan nakabalin na kadagitoy adidigra. Idinto nga agbabawi da kuma kadagiti basbasol da. Ket agdaydayaw da iti dayag na. Imbuyat met ti may 5 nga anghel ti malukong na. Iti trono tinarungsot nga animal. Nagsipnget ti intero a pagaryan ti animal. Kinagat dagiti tattao dagiti bibigda, gapo iti rigat. Inlunod da ti Dios sa dilangit, gapo kadagiti ot-ot ken gaddilda.
Ngem saan da ang nagbabawi kadagiti dakes nga aramid da. Imbuyat ti may kanem nga anghel ti malukong na iti dakkel a karayan Euphrates. Namagaan ti karayan, tapno at dapagnaan dagiti ari nga agapo iti daya. Ket nakakita ak iti tallo a narugit nga espiritu akas latukak. Arumrumwar kadagiti ngiwat ti dragon. Tinarungsot nga animal ken ti sinan propeta. Isuda dagiti espiritu ti demonyo nga agiparparang iti pagilasinan. Mapan dagiti tallo nga espiritu kadagiti ari iti sangalubungan. Tapno umungan daida a makigubat. Intundumteng tinaindaklan nga aldaw. Ti man nakabalin amin a Diyos. Denggan nyo, umayang akas laman nanakaw. Nagasat ti tao asiliriing, ken di manguksob iti pagan-anay na. Tapno saan alamo-lamo amagna, ken saan amabain kadagiti tattao. Ket inumong dagiti espiritu dagiti ar-ari. Sadaimpan ida iti lugar a maawagan Armageddon, iti pagsasao a Hebreo. Kalpasan na, imbuyat ti may kapito nga anghel, ti malukong na iti angin. At danapigsa at timek a nagapo iti trono iti templo. Nalpasen. Kinunana, nagkimat-kimat, rimkwas dagiti dulloog ken gurruod, ken naggingined iti napigsa. Daytoy ti kapigsaan aging gined manipod pa nakaparswa ti tao. Wen, nakapigpigsa, nadadael ang nagkatlo ti dakkel a syudad, ket narbadag iti syudad iti amin a pagilyan. Saan ang nakalisi ti agdindinamag a Babilonia iti panusa ti Diyos. Impainom na kenkwana ti arak iti kopana. Ti arak ti nakaamamak a pungtot na. Limned amin a purpuro ken bambantay. Manipod langit nagtudo iti dadakkel nga yelo. Ag 50 a kilo ti dagsen ti tunggal maysa. Ket natupakan dagiti tattao. Inlunod dagiti tattao ti Dios gapu iti dayto edidigra. Ta nakabutbuteng unay. Paltiing, Kapitulo 17. Immasideg kanyak temay sa kadagiti pito nga angheles, nga addaan iti pito a malukong. Ket kinunana, Umay ka, ket ipakita king ka ti pannakadusa ti reyna ti immoralidad. Daytag din dinawag a syudad a nabangon iti asideg dagiti adu a karayan. Nakikamalala kenkwana dagiti ari iti daga. Ket nabartek dagiti tattao iti sangalubungan iti arak ti kinaterep na. nariknak nga addaak iti panakabalin ti espiritu, ket impannak ti anghel iti letang. Nakitak sadyay ti maysa a babae, a nakasakay iti narungsot nga animal a nalabaga, a nasuratan ti entero a bagina, kadagiti agkakadakes anagan a maibusor iti Dios. Adda pito nga ulo, ken sangapulo a sarana. Kolor ube ken nalabaga ti pagananay ti babae. Rumimrimat dagiti alahas na abalitok. Agkakapateg a bato ken perlas. Nakaiggem iti kopa abalitok, anapno iti agkakaalas ken agkakarugit abanag agapuanan ti kinaimmoral na. Naisurat iti muging na, tinagan nga adda na limed akay papanan na. Ti agdindin namag a Babilonia, inadag iti dakes a babae, ken amin a kinadarap dito'y lubong. Ket nakitak anabartek ti babae, iti dara dagiti tattao ti Dios ken iti dara dagiti martir. Dagiti napapatay idi gapo iti kinapudnoda ken ni Jesus. Kasta unay seddaaw ko ang nakakita iti babae. Apay amas daaw ka? Sinaludsod ti anghel kanyak. Ibagak ken ka tinalimod akay papanan ti babae. Ken tinagsakayan na anarungsot nga animal, nga dapito nga ulo na, ken sangapulo asara na. Si bibiyag idi tinakitam nga animal, ngem ita natayen. Danda ni rumwaren iti nakon uneg ayuyen,
ket agturong iti pannakadadael. Dagiti tattao nga agbibiyag iti daga, asaan ana isurat tinaganda iti libro ti biyag, sakbay ti pannakaparswa ti lubong, mas daaw danto a makakita iti narungsot nga animal. Si bibiyag idi, ket ita natayen, ngem agparang tumanen. Daytoy ti pakasapulan ti kinasirib ken pannakaawat. Dagiti pito nga ulo, isuda ti pito aturod a pagtugtugawan ti babae. Iladawan da ti pito nga ari. Naparmeken ti 5 kadakwada. Agturturay pay laeng ti maysa, ket di pay imay ti maysa. Inton umay, apag biit tulaeng ti panagturay na. Ket tinarungsot nga animal a si bibiyag idi, ngem ita natayen. Isu ti maikawalo nga ari a maibilang kadagiti pito. Agturungan iti pannakadadael. Dagiti 10 asara a nakitam. Isuda dagiti 10 nga ari a di pay nagturay. Ngem agturay danto a kakadwa ti narungsot nga animal iti uneg ti maysa nga oras. Maysa ti panggep dagitoy a 10, ket itedda ti pannakabalin ken turayda iti narungsot nga animal. Gubaten danto ti kordero, ngem parmeken to ida ti kordero ken dagiti naayaban, napili ken mapagtalkan a pasurot na. Agsipod ta iso ti apo dagiti appo, ken ari dagiti ar-ari. Kinunapay ti anghel kanyak. Dagiti nakitam adanom a pagtugtugawan ti immoral a babae. Isuda dagiti adu at tao iti amin a puliken pagilyan. Guraen to dagiti nakita masanga 10 asara ken tinarungsot nga animal ti immoral a babae. Agawen danto amin a sanikwana, sada panawan a lamo-lamo. Kanen danto tilasagna, ket puuran danto tinabati. Tinignay ida ti Diyos, tapno sangsang kamaysada amang ibanag iti panggep na, babaen iti panangtedda, iti turayda, iti narungsot nga animal, agingga iti pannakatungpal dagiti sao ti Diyos. Tinakitam a babae, iso ti dakkel a syudad amang ituray kadagiti ar-ari iti daga. Paltiing, Kapitulo 18. Kalpasan na nakitak ti sabali nga anghel a bumababa manipud langit, at dadakkel aturay na, ket rinanyagan ti dayag na ti intero a daga. Natnagan! Impukkaw na. Natnagan ti Babilonia ngagdintinamag a syudad. Taeng langen dagiti demonyo ken dakes nga espiritu. Pagapunanen ti amin akita ti agkakarugit ken nakarimrimon at tumatayab. Tapi nainom na dagiti amin na pagilyan iti naingel nga arak ti kinaderep na. Nakikamalala ken kuana dagiti ar-ari iti daga. Ket bimaknang dagiti agtagtagilako dito'y lubong, gapu itaglablabes a kinaderep na. Nangeg ko ti sabali pay atimek a naggapo sa dilangit ako nana. Adaywan yo, rumwar kayo ken kuana, tattao. Saan kayo ang makiraman kadagiti basbason na? Tapno diyo baklayen met ti panakadusan na. Tatumukno sa dilangit ti kaadu ti bason na. Ket dinto malipatan ti Dios ti kinadakes na. Ipalakam yo ken kuana ti naramid na kada kayo. Ibalis yo iti mamindua ti impaay na. Punwen yo ti kopa na iti inumen ang napapait ngem ti insagana na kada kayo. No kasano ti kinapasindayag ken kinabarayuboy na, kastamet ti rigat ken ladinget nga ipalakam yo ken kuana. Takanayon nga ibagbagana iti bagina. Na isaad a reyna, sa anak a may saab balo,
Jak to aglakam iti nadingit uray kaano. Gapo iti daytoy, agigiddan nga agdisur ken kuana, dagiti didigra iti uneg ti may sangal daw. Angol, ladinget ken bisin. Ket mapuuran to agingga a dumapu. Taman nakabalin ni Apo Dios ang mangukom ken kuana. Mapuuran to ti syudad, ket agdong aw kanagsangit to iti ara-ari, anaki kamalala ken nakiraman iti kinaderep na inton makita dati asok ti apoy ang mangikisap ken kuana. Agtakder to iti adayo, agsipod ta mabuteng da mairaman iti panakadusa na, kunadan to. Nakabutbuteng iti unaglaeng ti maysa nga oras, nalpasan ti panakadusa ti agdindinamag a syudad ti Babilonia. Sangitan kendong awan tumet, dagiti agtagtagilako dito'y daga, taawanan ti gumatang kadagiti tagilako da. Awanan ti gumatang kadagiti balitok, pirak, agkakapateg a bato ken perlas da. Kadagiti linen, ube, seda ken nalabaga a lupot. Kadagiti amin nga agkakabanglo akayo, ken amin agkita ti alikamen a naaramid iti marfil, ken agkakangina akayo, bronse, landok ken marmol. Ken kadagiti kanela, ricado, insenso, mira, ken ulibano. Kadagiti arak ken lana, arina ken trigo, kadagiti baka ken karnero, kabalyo ken lugan, tagabo, kayat na asawan, dagiti kararwa, dagiti tattao. Kunanto ken kuana dagiti agtagtagilako, Awanan dagiti naimbag a bambanag a kayat mo at agikwaan. Ket santon a mapasubli ti amin a kinabaknang mo, agraman ti kinapintas mo. saan nga umasideg, dagiti agtagtagilako abimaknang iti dayta a syudad. Agsipod ta mabuteng da mairaman iti paragsagabana. Agsangit ken agdong awdan to, ako nada. Nakabutbuteng tinapasamak iti agdindinamag a syudad. Agkawkawas idi iti nalabaga a lupot, dilana ken ube. Agar-aramat idi kadagiti alahas a balitok, agkakapatag a bato ken perlas. Iti lasudlaeng ti maysa nga oras, nagbalinda amin adapo. Manipod iti adayo, agbuybuya dagiti amin a kapitan ken tripulante ti barko. Dagiti pasahero ken ti dadumapay nga aggapo iti taaw ti panagbiagda. Agsangsangit da amang buybuya iti asok ti maururam a syudad. Awan umasping iti kinalatak dayta a syudad. Kinunada, inikanda dagiti ulo da iti tapok ket kinunada a sililiday. Nakabutbuteng, nakamamak, tinapasamak iti agdindinamag a syudad. Dayta a syudad, tibimmaknangan dagiti amin nga agdabarkuna nga agbibiyahe. Ngem mapukaw na amin, iti uneg iti maysa nga oras. Agragsak ka, o langit, gapo iti panakadadael na. Agragsak kayo, da kayo at tattao ti Diyos. Da kayo nga apostoles, kanda kayo a propeta. Sa inukom ti Diyos, gapo iti narabid na kada kayo. Kalpasan na, nangalat ti maysa a manakabalin nga anghel, iti bato akas iti kadakkel ti gilingan, ket impurwak na iti baybay akun kunana. Kastoy to tinakamamak apan nakatnag ti Babilonia nga agdindinamag ka syudad, ket santon a makita uray kaanuman. Santon na mangeg iti syudad mo titukar dagiti umar-arpa ken musiko, dagiti agpuypuyot iti fluta ken trompeta. Awanton ti masarakan kingka a managpartuat, santon nga aguni dagiti gilingan. Saan na kanto meten, aranyagan ti uray maysa pagsilawan. Saan tumeten amangeg dagiti naragsak at timeg ti agkasar. Dagiti komersyantem ti kabibilgan iti amin na lubong. Inalilaw mo dagiti amin na nasyon, babaen iti Salamangka. Nadusa ti Babilonia, gaputa nasarakan kinkwana ti dara dagiti profeta, dagiti tattao ti Dios ken dagiti amin a napapatay iti sangalubungan.
Paltiing, Kapitulo 19. Kalpasan daytoy, nangeg ko ti kasla nagtitipon atimek ti adu at tao sa dilangit. Ikan kantada. Madaydayaw ti Diyos, ti pannakasalakan, dayaw kan pannakabalin. Kukwa ti Diyos tayo, nalinteg ken rumbeng dagiti panangukom na. Dinosa natag din dinamag ngay moral a babae. Anang mulit iti daga babae iti kinaderep na. Dinosa ti Diyos agsipod ta pinatay na dagiti adepan ti Apo. Kinunada pa'y itinapigsa atimek. Madaydayaw ti Diyos, agpangato iti agnanayon nga awan inggana, ti asok ti mapupuuran nga agdindinamag a syudad. Nagpakleb dagiti 24 apang lakayen, ken dagiti 4 a sibibiyag a parswa. Ket nagdaydayaw da iti Diyos nga agtugtugaw iti trono. Kinunada. Amen! Madaydayaw ti Diyos. Adda nagsao manipod iti trono. Dayawan yo ti Diyos tayo, dakay amin nga adipon na, dakay amin nga agdaydayaw ken kuana, natanok man wenno nanumo. Kalpasan na, nangeg ko ti kaslatimek ti adu at tao, akasla daranudor ti agdisuor adanom, ken napigsa agurruod. Kinunada. Madaydayaw ti Diyos, ari ti Apo a Diyos tayo, ang manakabalin amin. Agrag-o ken nagragsak tayo. Idaydayaw tayo ti kinatanok na, tagkasaran ti kordero. Nakasaganan ti babae a maikalaysa, nakawisan ni tinadalos ken nasiling adilana. Ti delana isu dagiti nalinteg nga aramid dagiti tattao ti Dios. Ket kinunate anghel kanyak. Isurat mo daytoy, nagasat dagiti naawis iti panakarambak ti kasar ti kordero. Innayon na. Pudno asao ti Diyos dagitoy. Nagpaklebak iti sakaanan na tapno agdaydayawak ken kuana. Ngem kinunana. Di mo aramiden ti kasta, adi penakmet akas ken ka. Ken kas kadagiti kakabsat mo anang paneknek iti pudno. Maipapan kini Jesus. Ti Diyos laeng ti pagdaydayawam. Tati pamaneknek may papan ken Jesus. Isu ti mangtignay kadagiti propeta. Naglukat ti langit, ket nakitak ti maysa a puraw a kabalyo. Adda nakasakay. Mauawagan iti matalek ken napudno. Agsipod ta nalinteg ti panangukom ken panakigubat na. Kasla gumilgil ayab nga apoy dagiti matana. Ket ado ti korona iti ulo na. Naisurat tinagan na iti bagina. Ngem isulaeng ti makaammo iti kaipapanan na. Dara-dara ti pagan-anay na. Sao ti Diyos tinagan a pangawag da ken kuana. Sumarsaruno ken kuana dagiti armada ti langit. Nakasakay da kadagiti puraw a kabalyo. Ket si kakawes da iti nadalus ken puraw adelana. Manipod iti ngiwat na. Rimwar ti maysa anatadem akampilan apang parmek na kadagiti pagilyan. Iturayan nanto ida, babaen iti baston alandok. Ket manipod iti pagpespesan iti ubas. Pagayusen nanto ti arak tinapalalo apong tot ti manakabalin amin a Diyos. Iti kawes ken lupuna, naisurat dagiti balikas. Ari dagiti ar-ari, ken apo dagiti apo. Nakitak ti maysa nga anghel nga agtaktakder iti init. Ket impukkaw na kadagiti amin at tumatayab sa dilangit. Umay kayo, tumabuno, iti dakkel a padaya ti Dios. Umayo kanan ti lasag dagiti ar-ari, dagiti general, dagiti soldado, dagiti kabalyo, ken dagiti nagsakay kadakwada, dagiti amin at tao, tagabo ken siwawaya-waya, natanok ken nanumo. Ket nakitak tinarungsot nga animal, dagiti ari iti daga, ken dagiti buyot da. Naguurnong da amang gubat, iti nakasakay iti kabalyo, agraman dagiti buyot na. Natiliw ti animal, ken ti sinan propeta a nagiparang idi kadagiti nakakaskas daaw a pagilasinan iti sangwanan ti animal. Dagitoy a milagro ti pinangalilaw na kadagiti tattao
nga daan marka iti animal ken nagdaydayaw iti ladawan na. Si bibiyag ana itapwak ti animal ken ti sinan propeta iti danaw iti gumilgil ayab nga asupre. Natay dagiti buyot da iti kampilan arimwar iti ngiwat ti nakasakay iti kabalyo. Ket nagumuma dagiti tumatayab anangan kadagiti lasagda. Paltiing, Kapitulo 20. Nakitak ti maysa nga anghel a bumababa manipod langit. Iggem na ti maysa a dakkel a kawar, ken ti tulbek ti nakaununeg ayuyeng. Tiniliw na ti dragon, daydi duduugan nga uleg nga iso ti Diablo ken Satanas. Sana kinawaran tapno saan a makarukat iti unos ti 1,000 atawen. Intapwak na iti nakaununeg ayuyeng. Rinikpan ken tinemrian na ti wangawangan tapno saan a makarwar ti dragon ken mga lilaw kadagiti pagilyan. Inton aggibos ti 1,000 atawen, masapol a mawayawayaan iti apagbiit at tiyempo. Ket nakakitaak kadagiti trono. Naikkan dagiti nakatugaw sa jay, iti panakabalin a mangukom. Nakitak met dagiti kararwa dagiti napapatay, gapo iti panangpaneknek da ken Jesus. Ken iti panangipakaammuda iti sao ti Dios. Saan da a nagrukbab iti narungsot nga animal, wenno iti ladawan na. Saan da a pinaikkan dagiti muging ken imada iti marka ti narungsot nga animal. Nagungar da, ket nakipagturay da ken ni Kristo, iti unos ti 1,000 atawen. Saan ang nagungar dagiti dadduma agingga adimalpas iti 1,000 atawen. Daytoy ti umuna apan nakapagungar dagiti natay. Nagasat kinasantuan dagiti mairaman iti umuna apan nakapagungar. Awan pan nakabalin ti may kadwa nga ipapatay kadakwada. Agbalindan to apapadi ti Dios ken ni Kristo. Ket makipagturaydan to kinkwana iti 1,000 atawen. Kalpasan ti 1,000 atawen, mawayawayaan to ni Satanas iti nakaibaludan na. Rumwarto ang mga lilaw kadagiti nasyon iti entero alubong, kayat na sa awen, dagog ken magog. Umungan to ida ni Satanas akadwa na ang makigubat, adun to ti armada da kas iti kaado ti darat iti igid ti baybay. Nagwaras da iti sangalubungan ket linakob da ti kampo dagiti tattao ti Dios ken ti inayayat na syudad. Ngem nagtudo iti apoy manipud langit anang ibus kadakwada. Kalpasan na naitapwak ti danaw ti apoy ken asofre ti Diablo anang lilaw kadakwada. Daytoy metla a danaw ti nakaitapwakan ti narungsot nga animal ken ti sinan propeta. Matutuok nanto sadyay iti aldaw ken rabi iti agnanayon nga awan inggana. Kalpasan na, nakitak ti maysa a dakkel at trono a puraw, agraman ti nakatugaw. Nagpukaw ti langit ken daga iti sangwanan na, ket awanen pakakitaan kadakwada. Nakitak dagiti natay, natanok ken nanumo, nga agtaktakder iti sangwanan ti trono. Naluktan dagiti libro, ken ti sabali a libro, ti libro ti biag. Naukom dagiti natay, sigon ti inaramid da akas na isurat kadagiti libro. Inyula ti taaw dagiti natay nga adda ken kuana. Inyulamet ni patay ken ti Hades, dagiti natay nga adda kadakwada. Naukom da amin kas mayan nurot iti naramid da. Kalpasan na, naitapwak ni patay ken ti Hades iti danaw ti apoy. Daytoy adanaw ti apoy, ti maikadwa nga ipapatay. Ditoy adanaw ti apoy, ti nakaitapwakan dagiti awan nagan na iti libro ti biag. Paltiing, Kapitulo 21. Kalpasan na, nakitak ti baro a langit ken ti baro a daga. Awanen ti imuna a langit, ken ti imuna a daga. Awan metten ti taaw. Ket nakitak ti nasantuan a syudad, ti baro a Jerusalem, a bumababa manipod langit nga gapo iti Dios, akas iti babae a nakawesan nga agkasar, ken mangpadpadaan iti lalaki a mangikalay sa kenkwana.
Nakangegak iti napigsa at timek ang naggapo iti trono. Kunana, Agnaeden ti Dios iti sidong dagiti tattao. Makipagtaeng to kadakwada, ket isudan to ti ilina. Kadwadan to ti Dios, ket isunto ti Dios da. Punasan nanto dagiti luwada. Awanton ti patay, ladingit, sangsangit wenno ut-ut, agsipot talimabasen dagiti umununa abana. kinuna ti nakatugaw iti trono. Pabarwekon ti amin abanag. Kinuna na pa'y kanyak. Isurat mo daytoy. Mapangnamnamaan ken pudno dagitoy asao. Kinuna na pa'y. Natungpalen. Siya ti Alpha ken ti Omega. Ti pangrugyan ken ti panungpalan. Siya sinuman amawaw. Ikakto iti kalintegan nga uminom iti ubbog ti danom ti biyag. Daytoy ti gungguna ti agbaligi. Siyakto ti Diyos na, ket isunto ti anak ko. Ngem nakabutbuteng to ti pagbanagan dagiti takrot, dagiti traidor, dagiti naderrep, dagiti mammapatay, dagiti man nakikamalala, dagiti managanito, dagiti agrukbab kadagiti didyusen ken amin nga ulbod, agyandan to iti danaw, ti gumilgil ayab nga apoy ken asopre, nga iso ti may kadwa nga ipapatay. Inasitganak ti maysa kadagiti pito nga angheles, nga addaan iti pito a malukong, anapno kadagiti pito a maudi a didigra. Umay ka, Kinunana, ket ipakita king ka ti babae, nga ikasar ti kordero. addaak iti panakabalin ti espiritu, ket impannak ti anghel iti rabaw ti nakangat-ngato a bantay. Impakita na kanyak ti Jerusalem, tinasantuan a syudad, a bumababa manipod langit, nga aggapo iti Diyos. Agranranyag daytoy, gapo iti dayag ti Diyos. Agrimat-rimat, akas iti alahas ahas peken agan ninaw akas iti kristal. Napuskol ken nangato ti bakod, ket adda sangapulo ket dua arwangan na, ang nagsagaysaan a bambantayan ti sangapulo ket dua nga angheles. Iti tunggal ruangan, at danagan anay surat. Dagitoy, dagiti nagan, dagiti sangapulo ket dua at tribo ti Israel. Tallo ti ruangan ti tunggal beneg ti bakod. Tallo iti daya, tallo iti abagatan, tallo iti amyanan, ken tallo iti laod. Nabangon ti bakod ti syudad iti sangapulo ket dua a bato, a nakaisuratan tinagan dagiti sangapulo ket dua nga apostoles ti Kordero. Adda balitok a pagrukod ti anghel a nagsao kanyak. Rukoden na ti syudad, dagiti ruangan ken bakod na. Kwadrado ti syudad, 2,000 ket upat agasot a kilometro ti kaatiddog. Kastamet ti kaakaba ken kangato na. Rinukod ti anghel ti bakod, ket 2 ket 10 ket 6 a kadapan ti kangato na. Kas mayan nurot iti rukod, ngar aramaten dagiti tattao. Haspe ti bakod, puro abalitok ti syudad, ket agan ninaw akas kristal. Namuntaran dagiti pondasyon abato ti bakod, kadagiti agkakapateg abato. Haspe ti umuna, safiro ti may kadwa, kalsedonia ti may katlo, esmeralda ti may kapat, sardonika ti may kalima, karnelia ti may kanem, krisolito ti may kapito, berilo ti may kawalo, topasyo ti may kasyam, krisoprasyo ti may kasangapulo, hasinto ti may kasangapulo ket maysa, ken amatista ti may kasangapulo ket dua, perlas dagiti sangapulo ket dua arwangan, naaramid ti tunggal maysa iti sangkanayon a perlas, paspasig abalitok dagiti kalsada ti syudad, agan ninaw akas kristal,
Nadlaw ko nga awan templo iti syudad. Agsipod ta ni Apo Dios ama nakabalin amin, ken ti kordero ti panakatemplo na. Saanen amasapol ti init ken ti bulan amang lawag iti syudad. Agsipod ta ti dayag ti Dios ti mangranyag, ket ti kordero ti pagsilawan. Iti lawag na, magnanto dagiti amin at tao, ket ipanto sadyay dagiti ari ditoy daga, ti kinadayagda. Agmalmalem asilulukat dagiti ruangan ti syudad, agsipod taawanen ti rabii sadyay. Maipanto iti syudad ti dayag ken dayaw dagiti nasyon. Ngem saan to a makastrek sadyay, ti uray anya asaan anadalos iti imatang ti Dios. Ti siya sino man nga agar-aramid iti nakababain, ken dagiti naulbod. Dagitin tulaeng na isurat tinagan na iti libro ti biag, nga adda iti ikot ti kordero, ti makastrek iti syudad. Paltiing, Kapitulo 22. Impakita pa iti anghel ti karayan ti danom ti biag. Nalitnaw akas kristal ti danom na, nga agubbog manipod iti trono ti Dios ken ti kordero. Agayos ti karayan iti tenga ti kalsada ti syudad. Iti agsombangir na, adda dagiti puon ti kayo ti biag, abinulan nga agbunga, ket nasamay dagiti bulongda a pangagas, iti sakit dagiti pagilyan. Awan sadyay ti anyaman nga inlunod ti Dios. Masarakan iti syudad ti trono ti Dios, ken ti kordero, ket agdaydayaw to ken kuana dagiti adipen na. Makita danto ti rupa na, ket maisurat to tinagan na iti muging da. Awan ti rabii sadyay, ket di danto masapol ti pagsilawan, wenno ti lawag ti init. Agsipod ta ni Apo Dios ti silaw danto, ket agari danto iti agnanayon nga awan inggana. Kalpasan na, kinunana. Napudno ken mapangnamnamaan dagitoy asao. Ni Apo Dios anang ted iti espiritu na kadagiti profeta. Isu tinangibaon iti anghel na, tapno ipakita na kadagiti adipon na mutlaeng, ti masapol a mapasamak iti mabiit. Umayakon. Nagasat dagiti agtungpal kadagiti padto a nailanad iti daytoy a libro. Siak ni Juan ang nakangeg ken nakakita kadagitoy abambanag. Kalpasan ti panakangeg ken panakakita kadagitoy. Nagpaklebak iti sakaanan ti anghel, tapno agdaydayawak ken kuana. Ngem kinunana kanya, Saan mo nga aramiden ti kasta? Adi penakmet akaskin ka. Kas kadagiti kakabsat mo a profeta, ken kas kadagiti amin nga agtulnog kadagiti sao iti daytoy a libro. Ti Dios laeng ti pagdaydayawam. kinunana pay, Di mo ilimed dagiti padto iti daytoy a libro. Agsipod ta asidegan ti pannakapasamak da. Agtultuloy a dumakes ti managdakdakes. Agtultuloy nga agbiag a narugit ti panagbiag na. Ngem agtultuloy nga agaramid iti nalintag, ket tinasantuan, agtultuloy ti panagbiag na a nasantuan. Naibaga kanya, dumneg kayo, umayakon. Itugot ko dagiti gungguna nga ited ko iti tunggal maysa, kas mayanurot iti inaramid na. Siya ti Alpha ken ti Omega, ti umuna ken ti maudi, ti pangrugyan ken ti panungpalan. Nagasat dagiti mangdalus kadagiti kawesda, tamay kanda iti kalintegan asumrek iti syudad, ken mangan iti bunga ti puon ti kayo amang ted iti biag. Ngem mapati iti ruar ti syudad dagiti narukot at tao, dagiti managsalamangka, dagiti man nakikamalala, dagiti mamapatay, dagiti agdaydayaw kadagiti diyosen, ken dagiti managayat, ken agaramid iti kinaulbod,
Siya ni Jesus, anang ibaon iti anghel ko. Tapno saksyan na dagitoy kada kayo, nga adda kadagiti iglesia. Nagtaodak iti ramot ken kapututan ni David. Siya tinaranyag abituen ti agsapa. Umay ka, kunapi spirito ken ti babae a maikanlaysa. Umay ka, kunamet ti amin a makangeg iti daytoy. Umasideg ti siya sinuman a mawaw. Awaten ti siya sinuman a mayat ti danum ti biag a kasagot. Siya ni Juan. Balaagak ti siya sinuman a makangeg kadagiti padto a naisurat iti daytoy a libro. No addamang nayon kadagitoy, inayon tumet ti Diyos iti dusa na, dagiti didigra a naisurat iti daytoy. Ket no addamang ikat iti anyaman kadagiti padto a naisurat iti daytoy. Ikkaten tumet ti Diyos ti kalintegan na a mairanod iti kayo ti biag. Ikkaten tupay ti Diyos ti kalintegan na a mairaman iti nasantuan a syudad, kas na ilanad iti daytoy a libro. Kuna timang paneknek iti daytoy. Agpayso nga umayakon. Amen. Umaykan, Apo Jesus. Sapay kuma tamagunod ti amin at tao ti Diyos, ti parabor ni Apo Jesus. Amen.